akhlak mulia Rasulullah yang memuliakan musuh yang akan membunuh Rasulullah dari belakangnya, yang sudah membawa pisau, sudah berniat untuk menusuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli afdala salawatika ala as'adi makhlukatika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dhakaraka wa dhakarahu dhakirun wa ghafala an dhikrika wa dhikrihil ghafilun. Alhamdulillah, di sini Al-Imam Abi Isa Muhammad bin Isa At-Tirmidzi, beliau di dalam Syama'il, di dalam kitab beliau mengumpulkan daripada hadis-hadis yang beliau ambil sanadnya langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau mendengar hadis tersebut dari gurunya sampai kepada para sahabat yang mereka mendengar atau melihat hal tersebut di dalam diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di kitab ini beliau mengumpulkan daripada hadis yang di situ menyebutkan sifat-sifat Rasulullah. Makanya di kitab ini dinamakan Syama'il, yang artinya adalah di sini semua adalah bagaimana kehidupan Rasulullah, bagaimana akhlak Rasulullah, bagaimana fisik tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau memulai di kitab ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Lalu beliau mengatakan di dalam bab pertama adalah bab maja'a fi khalqi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang di dalam bab ini beliau membahas bagaimana keindahan fisik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi Muhammad adalah makhluk yang paling dicintai Allah. Fisik beliau adalah seindah-indahnya fisik. Tubuh beliau seindah-indahnya tubuh. Mata beliau seindah-indahnya mata yang pernah ada. Mulut beliau, tinggi beliau, pendek beliau, tinggi badan beliau, jalan beliau, semuanya adalah seindah-indahnya yang telah Allah ciptakan, yang Allah Ta'ala telah ciptakan. Maka dari itu para sahabat pun mereka mensifatkan sifat Rasulullah, mensifatkan bagaimana mata Rasulullah, mensifatkan bagaimana rambut Rasulullah. Bahkan sampai tadi dibaca ubannya Rasulullah saja sampai dihitung sama sahabat, saking mereka betul-betul memperhatikan fisik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab ini beliau kurang lebih sekitar 400 ahadits bakal dibahas insyaallah oleh beliau, yang semua hadis tersebut tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu kita mendengar, insyaallah nanti bakal diteruskan kitab ini, kita harus bagaimana kita betul-betul memahami sifat Rasulullah, memahami akhlak Rasulullah dan meneladani sifat tersebut. Bagaimana kita bisa makin cinta dengan Rasulullah dengan kita memahami sosok Rasulullah, dengan kita memahami fisik Rasulullah. Maka cinta kita itu adalah pada saat kita mengetahui sifat-sifat tersebut. Kalau enggak ngetahuin, bagaimana mau cinta? Bagaimana mau meneladani? Bagaimana ingin membuktikan cinta tersebut? Di sini dikatakan di dalam hadis pertama, beliau mengatakan dari guru beliau, akhbarana Abu Raja Qutaibah bin Sa'id, beliau ambil hadis tersebut darinya. Lalu dari Imam Malik bin Anas, lalu Rabi'ah bin Abi Abdurrahman an Anas bin Malik. Yang hadis tersebut kembali kepada Sayyidina Anas bin Malik, yaitu adalah seseorang yang berkhidmat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annahu sami'ahu yaqul. Itu didengar dari Anas bin Malik, orang yang paling sering bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang memahami betul sifat-sifat Rasulullah mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu itu tinggi beliau bukan tinggi yang kelewatan, yang berlebihan, yang orang ngelihatnya takut saking tingginya, tidak. Ataupun bukan orang yang pendek, tetapi beliau adalah orang yang kalau ditaruh di sebelah orang tinggi, beliau sangat indah ketinggiannya. Kalau di sebelahnya ada orang pendek, beliau enggak sejelek orang yang pendek tersebut. Yang intinya tinggi beliau itu sangatlah indah, sangatlah mulia katanya. Laisa bitawil ba'in, bukan yang tinggi berlebihan, tetapi tinggi, bukan pendek.
walaysa bil qasir, dan bukan seseorang yang pendek, wala bil abyadil amhaq, bahkan Rasulullah putih, tetapi kulit putihnya Rasulullah bukan putih yang berlebihan, bukan putih yang sampai seseorang kalau melihatnya ketakutan karena saking putihnya, ataupun putih yang terlalu parah sampai keping, sampai terbakar. Tidak, Rasulullah bukan putihnya, bukan seperti itu, tetapi putih yang ada keindahan di dalamnya. Wala bil adam, dan juga bukan yang hitam ataupun coklat, tidak. Wala bil ja'dil ghatat, wala bisabat ba'athahu Allah taala ala ra'si 40 sanah. Yang beliau itu Rasulullah diangkat, diutus menjadi rasul pada saat umur beliau 40 tahun. Lalu beliau setelah diutus, datang Jibril turun kepada beliau di umur ke-40 menjadi rasul. Beliau berdakwah di kota Mekkah itu kurang lebih sekitar 10 tahun. Fa agama bi Makkah 10 sinin wa bil Madinah 10 sinin fatawaffahullah. Beliau kurang lebih 10 tahun di kota Mekkah dan 10 tahun di kota Madinah. Lalu Allah Ta'ala mematikan beliau atau mengangkat ruh beliau, mengangkat derajat beliau di umur beliau yang ke-60 tahun. Walaysa fi ra'sihi wa lihyatihi 20 sya'ratan bayda. Dan pada saat beliau meninggal di umur 60 tahun, beliau wafat, itu kami melihat bahwasanya di kepala beliau dan juga di jenggot beliau itu enggak ada rambut putih daripada rambut uban kecuali 20 lembar. Yang 20 lembar terbagi antara kepala dan juga jenggot beliau sallallahu alaihi wasallam. Yang artinya berarti enggak kelihatan 20 lembar uban di kepala yang besar, yang luas. Di janggut ataupun di cambang beliau, di kumis, yang intinya 20 lembar sangat tipis, sangat tidak kelihatan, hampir tidak kelihatan, saking kuatnya beliau. Allah Ta'ala menjaga keadaan beliau. Beliau bukan orang yang ubanan, yang banyak ubannya, tidak. Tetapi uban beliau yang 20 itu adalah keindahan. Kenapa keindahan? Sebab itu adalah cahaya nur yang Allah Ta'ala berikan kepada beliau, yang sampai-sampai sahabat jatuh cinta dengan uban beliau, sampai mereka bisa mensifati dengan tepat uban Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mana ada orang bisa melihat lalu tahu ini berapa? Ada ubannya berapa? 10, 20. Ente orang yang di sini emang tahu berapa uban di tubuh kita. Tetapi sahabat memperhatikan Rasulullah dengan penglihatan yang betul-betul sangat agung dan sangat memperhatikan Rasulullah di setiap keadaannya, sampai mereka memahami betul sifat tubuh Rasulullah, gerak-gerik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di hadis berikutnya dikatakan, hadis yang kembali sebagaimana awal kepada Sayyidina Anas bin Malik, bahwasanya beliau mengatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rab'atan walaysa bit-tawil wala bil-qasir. Rasulullah dulu itu tingginya itu sedang, indah, gagah, perkasa, tetapi bukan yang ketinggian, bukan yang kependekan. Hasanal jisim, tubuhnya indah, bagus. Bukan yang kurus kerempeng ataupun yang gemuk, tidak, tetapi tubuhnya indah. Wa kana sya'ruhu laisa bija'at wala sab. Rambut beliau bukan rambut yang kering sampai sampai keriwil, keribu ataupun tergulung sangat kuat, enggak. Ataupun bukan yang terlalu tipis sampai rambut beliau itu terlalu tipis sampai kayak sapu lidi begitu. Terlalu lurus, terlalu tipis, terlalu lurus, enggak. Rambut beliau bukan yang terlalu lurus atau bukan yang terlalu keriwil, tetapi rambut beliau adalah rambut yang indah dengan warna hitam yang pekat, yang indah. Asmaral laun idza masya yatakaffa. Yang warna hitamnya adalah kecoklatan, antara coklat, ada warna antara coklat ke merah-merahan ke hitam itu. Bukan coklat, bukan merah. Cuma hitam, sedikit ada kecoklatan. Asmaral laun idza masya yatakaffa. Bahkan beliau kalau jalan yatakaffa. Jalannya beliau itu sangat indah, bukan jalan yang menyeret-nyeret kaki, ataupun jalan yang menendang-nendang batu, ataupun jalan dengan kaki yang terlalu tinggi, seakan-akan dengan kesombongan jalan di muka bumi dengan menghentakkan kaki. Tidak.
tetapi jalan dengan jalan yang sopan, diangkat kakinya dengan sangat indah sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan marbu'an ba'ida ma bainal mankibain. Dan beliau itu tubuhnya itu gagah. Tubuh beliau adalah tubuh yang gagah, yang antara dua bahu ini sangat indah, tegap, bukan yang terlalu lembek atau terlalu tinggi, tetapi lurus, dan juga antara dua bahu itu sangat indah, bukan berdekatan dan bukan berjauhan, tetapi di tengah-tengah dengan tepat, dengan indah. Azimil jummah ila syahma udhuneh. Dan beliau mempunyai rambut, yang rambut tersebut melewati daripada batas anak telinga yang di bawah ini. Di bawah telinga ini itu rambutnya bergelombang di bawah daripada telinga tersebut, karena rambutnya panjang bergelombang sampai bawah telinga. Alaihi hullatun hamra ma raaitu syai'an qad ahsanu minhu. Ma raaitu min dhi limmatin fi hullatin hamra ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lahu sya'run yadribu mankibeh ba'idu ma bainal mankibain lam yakun bil qasir wala bit tawil. Dikatakan aku tidak melihat hal yang lebih indah daripada keindahan wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan rambutnya yang indah, yang panjang, yang melewati daripada kuping beliau, dan juga yang antara bahu beliau itu sangatlah gagah sampai-sampai cocok dengan rambut beliau, dan beliau tidaklah pendek ataupun terlalu tinggi. Lam yakunin Nabi sallallahu alaihi wasallam bit tawil wala bil qasir. Bukan tinggi, bukan pendek. Sya'nul kaffaini wal gadamain, dhakhmur ra's, dhakhmul karadis. Dan beliau mempunyai daripada kepala yang besar, yang gagah, dan juga beliau tinggi. Dan juga beliau idza masya takaffa'a takaffu'an ka'annama yanhattu min sabab lam ara qablahu wala ba'dahu mithlah. Beliau kalau jalan itu seakan-akan seperti seseorang yang turun dari tangga. Seimbangannya tepat, nggak ada daripada kaki yang lebih pendek dari satunya diseret-seret, ataupun kaki yang lebih tinggi karena terlalu sombong. Tetapi itu betul-betul pada saat menurunkan kaki di tangga, yang satunya mengangkat. Seakan-akan beliau turun dari tangga. Kalau jalan seperti itu, yang satu jalan, yang satu diangkat, yang satu jalan, yang satu diangkat. Bahkan dikatakan oleh periwayat hadis tersebut dari Ali bin Abi Thalib, lam ara qablahu wala ba'dahu mithlah. Yang aku, kata Sayyidina Ali, enggak pernah melihat orang seindah beliau sebelum beliau ataupun setelah beliau. Bahkan dikatakan lagi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib di dalam sifat Rasulullah, sifat yang sama disifatkan oleh Sayyidina Anas, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah orang yang rambutnya indah, bukan terlalu keriting ataupun terlalu lurus, dan beliau adalah orang yang sangat tinggi, dan juga tingginya beliau bukan ketinggian tetapi tinggi dengan gagah, dengan mempunyai daripada kegagahan di kedua bahu beliau. Kalau bahasa kita sterak mungkin, cuma bukan sterak yang seram tetapi dengan indah katanya. Dan di dalam muka beliau itu sangat indah, sebab karena putihnya beliau sampai mata beliau pun menjadi indah. Ahdabul ashfar, yang beliau mempunyai rambut di bawah kumis beliau yang indah, rambut juga di bawah kumis beliau, di janggut beliau, di kumis beliau dan di bawah kumis bagian bawah. Jalilul masyas wal katat ajrad dhu masrabah sya'nul kaffain wal gadamain. Bahkan dikatakan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, beliau juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan seseorang yang walam yakun bil mutahham wala bil mukaltham. Beliau bukan orang yang kebanyakan daging di wajahnya, terlalu berlebihan daging di wajahnya, tidak. Ataupun muka beliau terlalu bulat, betul-betul bulat. Tidak, bukan orang seperti itu. Tetapi beliau bukan yang terlalu kurus atau dipenuhi muka beliau oleh daging, tidak. Tetapi ada daging tetapi tidak berlebihan. Wal masyrab alladhi fi bayadhihi humrah wal ad'ad asyadid sawadil ain. Mata beliau itu betul-betul hitamnya pekat di mata beliau. Wal ahdab at-tawil al-ashfar wal katit mujtami' al-katifain wa huwa al-kahil. Dan dikatakan pada saat beliau jalan dengan indahnya, beliau juga mempunyai, kalau dipanggil
kalau dipanggil oleh seseorang, beliau nengok semua satu tubuh, bukan menengok hanya kepalanya saja. Bahkan walau dipanggil oleh musuh, bahkan walau dipanggil oleh orang kafir. Itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikisahkan pada saat beliau sedang bertawaf setelah terbukanya kota Makkah, setelah Fatuh Makkah. Itu beliau tawaf di antara Ka'bah. Lalu di belakang beliau ada salah satu orang yang bernama Fadalah. Udah niat ingin membunuh Rasulullah. Dia udah menyiapkan daripada pisau atau pedang yang sudah diracunin, ditutup dengan kain, dibelitkan di dekat pinggang beliau dan ditutup dengan baju dan ikut tawaf di belakang Rasulullah. Rasulullah tawaf ikut untuk apa? Untuk berjaga-jaga seandainya ada waktu dia ingin langsung menghabiskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingin melakukan kemaksiatan yang paling besar. Udah niat membunuh Rasulullah. Dia berniat untuk membuat sebesar-besarnya dosa, sebesar-besarnya jarimah yang pernah ada di dunia. Maka dia jalan ngikutin Rasulullah, tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menengok. Nengoknya bukan setengah, tetapi semua dengan keindahan tubuh beliau. Semuanya nengok satu badan, mengatakan, "Ya Fudalah, ma haddatsa bihi nafsuk." Apa yang engkau pikirkan di dalam dirimu wahai Fadalah? Padahal Rasulullah tahu dia mau ngebunuh, membawa pisau, tetapi nengok dengan penghormatan, dengan penuh badannya, bukan kepalanya. Lalu dikatakan oleh Fadalah bahwasanya, aku berjalan di belakangmu untuk berzikir kepada Allah, untuk ibadah, untuk tawaf sebagaimana kaum muslimin yang lain. Innama adzkurullah wahai Rasulullah. Aku cuma berzikir, aku bertawaf di belakangmu. Maka Rasulullah pun tersenyum. Rasulullah bertawaf lagi. Lalu beberapa langkah, berapa kali putaran Rasulullah tanya lagi ke Fadalah, "Ma haddatsa bihi nafsuk?" Apa yang engkau pikirkan di dalam dirimu wahai Fadalah? Dengan keindahan tersebut, dengan menengok dengan sepenuh-penuhnya tubuhnya, bukan kepalanya saja. Maka dikatakan, "Innama adzkurullah." Aku hanya mengingat Allah, aku hanya tawaf. Sampai 3 kali seperti itu. Rasulullah jalan memutar. Lalu dikatakan, lalu apa yang ada? Kenapa ada pisau di dalam pinggangmu itu? Rasulullah berbalik langsung memegang telapak tangan beliau di dadanya Fadalah. Dikatakan oleh Fadalah bahwasanya demi Allah, pada saat Rasulullah meletakkan tangan beliau di dadaku, tidak ada orang yang lebih aku benci di muka bumi melainkan Muhammad. Tetapi tidaklah dia mengangkat tangan tersebut akan kecuali tidaklah seseorang yang aku cintai di muka bumi kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal hanya beberapa detik Rasulullah hanya berbalik menempelkan tangan beliau di dadanya dan dilepaskan. Itu ditempel aku masih benci, tetapi dilepas langsung aku jatuh cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena didoakan oleh Rasulullah dan melihat akhlak mulia Rasulullah yang memuliakan musuh yang akan membunuh Rasulullah dari belakangnya, yang sudah membawa pisau, sudah berniat untuk menusuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baina katifaihi khatamun nubuwah. Di antara dua bahu Rasulullah di belakangnya ada tanda kenabian. Ada cetakan tanda kenabian, tanda lahir pada saat beliau lahir, tanda kelahiran daripada tanda nabi. Wa huwa khatamun nabiyyin, dan beliau adalah penutup daripada para nabi dan para rasul. Ajwadun nasi sadra, yang menerima siapapun di dadanya, saling maaf dan dermawan, sangat dermawan memaafkan siapapun. Wa asdagun nasi lahjah, dan beliau adalah orang yang sangat dipercayakan oleh banyak orang kaum muslimin. Tidaklah mereka percaya kecuali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa alyanuhum arika wa akramahum ashirah man ra'ahu badihatan habah. Barang siapa yang melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tiba-tiba, pertama kali melihat tiba-tiba muncul di depannya Rasulullah, dia akan bergetar ketakutan melihat wibawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tinggi, karena wibawa beliau adalah orang yang berwibawa. Wa man khalatahu ma'rifatan ahabbah. Orang kalau pertama kali lihat akan takut karena kewibawaan yang mulia, akan ketakutan. Tetapi kalau dia udah mengenal Rasulullah dengan dekat, sudah duduk dengan beliau, sudah mendengar kalam beliau, maka
beliau akan jatuh cinta kepada Rasulullah. Wa man khalatahu ma'rifatan, kalau udah duduk, udah kumpul sama Rasulullah, maka orang tersebut akan jatuh cinta kepada Rasulullah. Yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mithlah. Yang setiap orang yang mensifati Rasulullah mengatakan satu hal yang sama. Aku tidak pernah melihat orang yang lebih indah seperti Rasulullah sebelum atau setelah beliau, tidak pernah aku lihat, sallallahu alaihi wa sahbihi wasallam.